en zor günümüzde güç verecektir. Önemli olan da budur. Eyvallah beyim. Allah'ın izniyle Konstantiniyye'ye kadar daha yolumuz vardır. Artuk Bey'im. Artuk Bey'im. Artuk Bey'im. Arabalarla, yük beygirleriyle ve katırlarla obanın çıkışında hazır beklerdik Artuk Bey'im. Ama Dodurga Alpleri gelip bize zorla mani oldular. Bize zorluk çıkarmayasın artık. Beyimizin emrini yerine getiririz. Ertuğrul Bey, bu ne haddini bilmezliktir. Obama'nın Alplerin yanına alıp destursuz nereye gittiğini sanırsın. Akçabey yanına baş harpini almış. Benimle köpek denen o emirin ağzıyla konuşursun. Haddini bilesin Ertuğrul. Her iki obanın beylerin de töresini de çiğnediğin yetti artık. Beyim. Biz Tuğtekin Bey'in haklarıydık. Gayri Bey olarak da Ertuğrul Bey'i biliriz. Beyim, bize yol veresin. Alpler! Durun hele. Sungur Tekin, Akça Bey, ne ettiğinizi sanırsınız siz? Ha? Alpleri birbirine mi kırdıracaksınız? Obalarımızın itibarı için gerekirse evet. Ertuğrul istediği yere gidebilir. Sözüm yok. Lakin ne bir kayının ne de bir Dodurga'nın Alp'i hiçbir yere gidemez. Diyeceğimiz budur. Alpler birbirlerine kardeşlikten öte bir bağla bağlıdır. Lakin senin gibi Alplikten nasibini almamış olanlar bunu bilmezler elbet. Sakın ola Alplerime ilişmeyesiniz. Bu yaptığın obaya ikilik sokmaktır. Yiğitlerin aklını çelip yoldan çıkarmaktır. Ağabeyimle emir saadetine biat edeli, nice Oğuzların yolu gayrı belli değildir. Allah'a çok şükür bizim yolumuz bellidir. Obanın töresini çiğneyemezsin Ertuğrul. Alpların da, beylerin toyda aldığı kararları ezip geçemezsin. Sungur Tekin, ne yaptığını sanırsın sen? Oğuz töremin bana verdiği vazifeyi yaparım onu. Alpler! Ertuğrul Bey'in yanından ayrılın. Hemen! Bu son ikazımdır. Sungur Tekin Bey'im doğru der. Gitmek Oğuz'un töresine yakışmaz kardeşler. Ben yokum. Ben de yokum. Ben de. Ben de yokum. İçi çürümüş Alpler de gittiğine göre
biz bize kaldık demektir. Elinizden geleni ardınıza komayasınız. Sungur Tekin, Akça Bey. Durun artık yeter. Sungur Tekin Bey! Erlerimizi yalnız komayacağız. Ola ki can alacaksanız bizimkini de alın. İşittin mi Akça Bey? Akça Bey. Bizim de canımız çok yanar. Acımıza acı katma. Alplerini geri çekesin. Oğuz'un yiğit alpleri her daim sizin